Adei thâo. Wah lač bŏ, pô mtô mă ngă. Răk klei bi mlah, mrô 37. Klei mmuñ bi mni kơ Aê Diê. 27. Anăn ăt mmuñ dơ̆ng mơh. Ăt ai mâo klei mmuñ dơ̆ng. Anăn klei hơêč hmưi kơ jih jang pô mtô mă hiam. Hơêč hmưi blŭ, hơêč hmưi kơ jih jang. Klei mtô, klei kkiêng kơ Khua Yang, klei sĭt. Klei mmuñ bi tui si mâo. Klei mmuñ sa čô mniê. Klei mtă mtăn, klei sĭt. Wah lač, ƀĭng ƀuôn Mkran. Khua pô mtô Ơi Sĭn. Phung mă bruă nao ti anăp năm čô. Sariu, Pao, Pa Hung, Siu Kuang, Sar Hen, Pinh. 16, Đinh Kiă Pôl, Rit Nok, drei ti anăp anei, năng ai 70 čô. 17, mơ̆ ƀĭng mă bruă, ai mâo leh anăn pô ñu. 18, ƀĭng pĕ bruă nao ti anăp năm čô. 19, ƀĭng mă bruă ti êngao pă čô. 20, pôl mmuñ. 21, jih jang pô tơ̆ng wah lač ƀĭng kna, mmuñ Haleluya. 23, wah lač ba hơêč hmưi, khua pô mtô Ơi Sĭn. Snăn leh mni kơ Aê Diê, snăn leh pap ñŭt leh mmuñ, mmuñ jih jang. 22. Snăn kâo phung pĕ bruă. Mrô 22. Nă ba jih pă. Nă ba jih pă. Phung dăp ri.